Gerah amat ya. Kunci motor ya? Agak kenoli kan. Ya Allah, si Ayah ditanya bener-bener jawabannya. Dong, seminggu cuci-cuci motor nih. Terserah ya, orang nanya bener-bener jawabnya kayak gitu ya. Masuk dulu. Ya dah. Orang nanya bener-bener juga abang juga kayak gitu, Bang. Udah ya, masuk ya, Bang, ya. Udah. Ya, hari gini masih nyuci sendiri. Siman dong, Bapak Andi. Sama aja, cuci tangan juga. Ini mah beda. Emang ada? Ada Di ininya. Mana? Ono di sono. Eh boleh. Nganterin. Ayo. Tapi traktir makan ya. Eh gampang, cuma ntar kita kasih makan. Ya udah, ayo dah, jalan yuk. Ayo. Mau kemana lo? Timan. Mau beli nasi tim, kata dia doain nasi tim, kan beranterin beli nasi tim. Bohong aja berdua lo. Kebiasaan bang jual mulu lo. Ayo, ayo, ayo. Ini bilangin juga nih lo. Ya, lo semuanya. Pokoknya harus rapi, bersih, boleh berantakan. Bu, ayo keluar, Bu. Taruh di sebelah sana itu, di sebelah sana itu ditaruh sini lagi. Nah. Nah, itu kuncinya, tolong, Pak. Di sini nih, Pak Andi, tempatnya nih. Iya. Iya. Banget ini. Iya, makanya diem aja. Nih, teh. Iya, ya udah, mana nih janjinya? Katanya mau traktir makan. Ya udah, sana. Alhamdulillah, pelanggan pertama. Yang bersih ya. Enggak, selamat sore, Pak. Mau cuci motor ya? Iya, benar cuci motor. Iya, cuci motornya di sini aja, jangan di tempat lain. Nah, maunya di sini emang udah hari. Iya, di sini aja ya. Iya, beda- Ya, di sini beda rak bersih kok, tuh ditemenin cewek-cewek. Jangan ke yang lain ya, di sini aja jadi pelanggan setia. Iya. Motor. Gila, ini di sini aja ya? Sini ya? Kan di sini, Iya, iya, Pak. iya. Ini pelanggan aku doang. Aku doang, lagi, aku lagi. Musim hujan begini sih kali ya. Nah, orang musim hujan pada nyuci motor. Iya, Saya sampai gelap dia begitu, Panas, kamu juga gerah banget sama dia. terus sampai keringetan ya. Iya, panas banget. Iya, di sini gerah banget ya. Pakai AC enak, pakai AC. Iya sih, harusnya. Ngomong-ngomong Bapak Andi kemana itu sore ya? Dari tadi gue tunggu-tungguin kagak pulang-pulang. Lu sini dong. Ngomong-ngomong, lu tahu nggak Bapak Andi sama abang lu kemana perginya? Tadi kalau nggak salah dengar mau kasih motor deh, Mak. Dia bilang begitu? Iya. Oh, dari pagi gue tungguin nih, gue nongol nih. Bapaknya masih habis nih. Emang steamernya di mana? Situ non, ini kan pertigaan nih. Iya. Belok kanan di situ udah. Oh, di situ? Iya. Oh, yaudah gue susulin sekarang Udah, juga. warungnya. Iya dah, Neng. Oh, di situ. Sekarang gue paranin bapaknya masih Adis. Kurang ajar emang. Ini lama banget lagi, udah sore mana ini? Berapa nih? 3:30. Sore banget lagi. Lama benar ya. Dia si Adis tuh. Sekarang gue tanya si Adis kemana tadi Bang Andi pergi nih. Tanya lagi. Mati lagi. Ah, umpet ah. Ntar gue disalahin. Eh, mana Bapak Andi? Ya sih, Mak. Nggak tahu. Eh, pergi sama elo. Dari tadi udah jam segini belum gak pulang laki gua. Gua gak mau tahu. Sekarang anterin gua. Pokoknya gua gak mau tahu, anterin ke tempat laki gua. Ayo. Ya, bentar-bentar dah. Perginya sama elu soalnya. Cepet. Gua gak Bentar, mau tahu. bentar. Pokoknya gua gak mau tahu. Aduh, Mak, Mak, Mak. Aduh, Mak, Mak, Mak. Aduh, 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 aduh. Tuh, di situ. Aduh, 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 aduh. Oh, di sini nyuci motornya. Pantesan ya, lama banget cuci motor. Dari pagi sampai sore gak pulang. Banyak cewek-cewek cantik begini. Cuci motor alasan aja. Ketahuan sekarang lu ya. Bohong lu sama istri. Nih, lu makan nih tuh. Nih cewek cantik lu makan nih. Udah ya pulang. Ini aja cewek gatal nih. Nih, motor bawa berapa nih? Iya. Ilaha illallah. Neng, sama abang aja, Neng. Siapa? Kok diem aja sih? Orang mana? Iya dong, yang tahu. Gila. Udah lama nih buka beginian. Baru sih bang. Tadi itu bininya. Yang mana? Ikut gedein aja, Neng sama abang. Ya udah. Pulang aja nih, bawa motor. Ada kesalahan lagi. Kita ya, ntar kembali lagi. Abang mau kemana? Abang tuh belum bayar. Siapa? Belum bayar. Bayar belum bayar. Udah bisa-bisanya ya bohongin istri, ngakunya nyuci motor, nggak tahu nih cewek-cewek cantik, dasar laki-laki buaya. Mana sih sini? Dari tadi gue tunggu-tungguin sampai gue datang nih. Mana dia sekarang nih? Gue pengen omelin. Bawa-bawa laki gue dari pagi gue juga pulang. Sekarang baru ketahuan lu ya. Pantesan lama-lama di sono. Banyak cewek kalau gitu. Oh, ini orangnya. Sini lu. Siapa? Lu bawa bawa Bang Andi Iya, lagi iya, lu ya. iya, Allah, Udah cewek bisa lagi bohongin gua aja. berdua lu, hah? Udah lu ya, sampai malam lu jangan masuk ke rumah ya. Lu udah bisa bohongin gua berdua lu. Apa lu? Enak-enakan lu ya di sini motor, mentah-mentah banyak cewek-cewek cantik.